Halo, selamat bertemu lagi dari dengan saya, hobi saya. Sekarang saya mau memperkenalkan satu obat yang herbal aja untuk anak yang menderita batuk, pilek, demam. Nah, kemarin anak saya sempat batuk, pilek, khawatir kan, demam juga. Makanya ya bagaimana sebisa mungkin saya bisa bikin obat yang herbal yang ada di rumah dipakai supaya memaksimalkan pengobatan dia, nggak perlu pakai yang obat-obat kimia. Nah, jadi ini ya, saya mencoba apa yang ada di rumah aja. Jadi untuk bahan-bahannya 3 siung bawang putih sama 1 ruas jahe saya potong-potong begini. Sudah saya campur di sini. Kemudian ini kunyit. Kalau misalnya ada kunyit yang itu yang kunyit, memang kunyit bukan dibubuk gini, ada, bolehlah satu ruas jari. 1 ruas jari diiris-iris aja seperti ini. Tapi saya nggak ada lagi ya, supaya simple pakai ini aja yang bubuk. Kemudian saya kasih lagi bubuk kayu manis. Bubuk kayu manis paling 1,5 sendok teh. Ini segini. Kalau yang mau cari yang bubuknya boleh juga, ini 1 sendok teh. Yang ini 1/2 sendok teh. Kemudian jeruk nipis ini. Jeruk ini saya bikin 1. Kemudian nanti kita rebus. Kalau mau rebus hanya bawang putih, jahe dan kunyitnya aja. Lalu yang jeruknya ini ikut aja dicemplungin, karena dia dicemplungin dalam rebusan air itu supaya nanti air jeruknya lebih banyak gitu, lebih juicy, lebih banyak airnya. Kita rebus semuanya ya, tapi kecuali sama ini apa namanya, bubuk kayu manis jangan direbus. Ini saja yang 3 ini, 1, 2, 3, 4 sama jahenya. Mari kita rebus. Kita rebus dalam 1 gelas air saja, 1 gelas air. Jadi nanti direbus sampai sisa 1/2 gelas air. Nah, ini saya sudah rebus airnya. Terus yang tadi itu jadi begini ya. Nah, yang ini jeruk nipis. Nih, jeruk nipis itu tadi kita ikut rebuskan, baru kita potong-potong seperti ini, baru kita masukin ke sini semuanya. Jadi jeruk nipisnya direbusnya sama kulit-kulitnya supaya airnya banyak tuh, more juicy. Jadi kalau dia direbus airnya banyak, tapi kalau cuma mentah ya gitu aja, yang mentah-mentah begitu airnya suka sedikit. Oke. Lalu yang bubuk kayu manis tadi bisa kita tuang. Ini untuk meredakan panas, demam, batuk, pilek. Nah, kalau misalnya ada madu boleh dimasukin, tapi madunya jangan ikutan direbus ya. Jadi madunya nanti belakangan bareng-bareng sama bubuk kayu manisnya tadi. Oke, ini kan masih panas banget. Kita tunggu sampai hangat baru dikasih minum sama anaknya, siapa yang sakit. Oke, terima kasih ya, selamat menikmati.